Sim no ces peb los luas ne, peb los luas nyuam pliag saum no, muab pib nyob hauv no. Ces peb los mus kuaj kab paum rau na, kuaj peb cov hnab seb nqa khoom dab tsi pais. Tam sim no peb kuaj hnab es tas thiab xav pib tas, peb los nyob hauv hoob no na. Peb mus nyob hauv nqes lub tsev ntawm no pais na. Peb los txog nyob hauv na. Ces los txog chaw zaum lawm. ທ່ານ ແລະ ທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ເຄົາລົບ. ຈອດກຽມແຕ່ສະໜາມບິນອິນຊອນເດີ Tam sim no ces peb los sab no peb yuav los tos peb cov hnab na, los nrhiav peb cov hnab. Tam sim no ces peb cov hnab lawv twb khaws coj tso rau no lawm. Peb los xaiv peb cov hnab seb yus lub yog lub twg, nyias xaiv nyias lub na. Tam sim no ces peb qab peb cov khoom coj tso hauv lub tsheb npav no tuaj tos peb, peb yuav pais lub tsheb npav no pais na. Nej tom lub xab nam bin In Son no ces tuaj tos nej ces peb tawm txoj kev no pais na. Siab no tau. Saum no yog hiav txwv xwb, dej loj tawv tawv. Peb tuaj txog na, tuaj nqis tsheb ntawm no na. Txog ntua. Nqis tsheb na. Npaj noj mov ces lawv liaj khiau, liaj khiau ntxov no. Hnub no ces peb pab na.